Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, acá gorí añárar Rohingya báiyain ókkol fottí zon bála asó, incáallah muiyó bála asóm, alhamdulillah. Te aziyar lesson loi házir ói giyí de, te añárar Bormar dase sair kelasor Inglicor kitabottún, te part 28 nomboror partor video lóti uri giyói, te ibá óilde 29 nomboror partor video soler, incáallah. Te fottí zone diyan diyóre saiba ar practicing gorí faiba, no? Incáallah, alhamdulillah. Toi aziyar zase sebokor maze 56 nomboror, 6 nomboror zase pejor maze saidde. Toi 3 nomboror surkir maze add not to these sentences. Toi e sentence inore zase add gora no foribo, milai diya no foribo, no foribo héen goddé. The first one is a done for you. The first one, foila cúrur gua hoddé. Toi ze hán gua dóro, foila cúrur gua, done for you. Hoddé foila cúrur gua hoddé, tuáñlla buliyóre goijjá ói giyói héen goddé. Milai diya ói giyói, toi zura lagai diya, add gorí diya ói giyói héen goddé. Done mani ói giyói de, gorí félle ói giyói de, yíanore buzá dibo no? Toi añára saidde yián di, mane A ebbar hoibo, B ebbar hoibo, héndilla hoibo. Toi I will do it. I will, I mani mui, will hoddé future tense, miyamikká buzá di bare. Miyamikkár hálotore, ability ore, héndilla hotáre, mani miyamikkár manire buzá di bare, buzá will hoddé ibá future tense olla buliyóre. Toi bade do hoddé goré di bare, it mani yián, I will do it. Hoddé mui yián gorí farim. Mui yián gorím, mui yián gorím, héen gorí di dibo no? Toi tolottí hoddé, I will not do it. I will not do it. Hoddé mui yián gorí no farim. B ye hoddé bela, they will do. They will do mani ítara goríbo. Ítara goríbo. They will do, ítara goríbo. Toi C ye hoddé, she will go. Hoddé híba zaibo. Híba zaibo. Ín beggín miyónti zaibo diya. Toi bade D ye hoddé, he will come tomorrow. He will come tomorrow. Toi he mani híte, will mani miyómikká, come mani aibo, tomorrow mani aiyédde haliya. He will come tomorrow. Hoddé híte aiyédde haliya aibo. Aijjó nuaiyé aibo de héen goddé yían. Ezzone fusár loi dóro, hoddé uite aibo né? He will come tomorrow. Híte aiyédde haliya aibo. Héndilla goríyóre buzái di dibo. E ye hoddé bela, they will go home soon. They mani hítara, will go mani zaibo, home mani góror maze, soon hoddé yá. Te e soon hoddé S double O N, soon, soon hoddé giyaré buli hoó. Mani ibá Bormicor maze မကြာခဏ, မကြာမီ héen goddé ni yían, မကြာခဏ, မကြာမီ. Mani deri no goríyóre héen goddé, añárar hotár maze deri no goríyóre, mani zoldi gorí, hára hára zoldi gorí aibo, dua dibi gorí aibo, óde dua, e dua dibi, zoldi, deri no gorí baade. Hé, híbare buzá di niya soon hoddé. Toi saiyó na, endilla mani maincé maincé suwala sali goré de, see you soon, héen gottó. See you soon mani deri no goijjum, zoldi gorí dola óiyum, tuñí loi mui loi zoldi gorí dola óiyum. Toi bicí deri no táibo. Allaye añáráre dase zoldi gorí ekká dola ówa faibo. Toi hotá hoddé íballa buliyóre, see you soon. Toi they will go home soon. Toi hítara hoddé góror maze bicí hoddé deri no goríbo, zoldi gorí górot zaibo, endilla ni yían. Toi F e hoddé, you will see him next week. You will see him. Hoddé, tuñí hoddé, tuñí hítar hoddé, ítar loge dola óiba, see mani soóno, toi hoi faróno, dola óno, toi íbare no. Toi añára yián di honnúa loiyum de, you will see him, hítar loge dola óiba next week, hoddé sárme macot. Sárme háttat, sorry. Sárme háttar maze hítar loge dola óiba tuñí. Yatoba tuáñra dola óiba hítar loge, endilla ni yían. Toi see mani yián di ehón añárattú grammar bodoli ki luwa foredde, dola ódde íba luwa foredde. See, S double E, see hoddé, toi suke dehé de, dini suke saá de, dehé de híbare buli hoó, tuñí hoi faro né? Yián endilla de, ó mui hoi farom, I see, héen goddé, toi mui hoi farom, mui hoi farom, mui zanom, zanom. Toi héen goddé híballa buli estemal gorá de, toi ar zasé I see him, toi mui hítalla dola óiyom, toi mui hítare deikkóm, mui hítare hoói farom, mui hítare hondilla zanom. Toi endilla gorí gorí mani bodoli zagói. Toi añárattú ehón luwa foredde next week, sarme háttan maze ítare ki dola óibo de, héen gorí gorí luwa foredde añárattú. Toi you will see him next week. Tuñí hítare dehíba sarme háttat. Hotá híndilla yó nuaibó, mani híndilla óile gom gorí bonileyó noboner. Híndilla use gora forer añárattú. Toi mui hítare sarme háttan maze hoói farom, hotá híndilla yó nuaibó, yiánti cúndor gorí mani aiyér de honnúa, añárattú you will see him, mani tuñí hítar loge dola óiba next week sarme háttat. Toi yián bicí cúni zagói mani aiccé, toi añárattú mani yián luwa foribó de no, correct. Toi bade G ye hoódde ki, the shop will be closed tomorrow. The shop will be closed. The shop hoóde duannan, shop hoóde duan. Toi will be, ói zaibogói, ói zaibogói. Ki ói zaibogói? Closed, bon ói zaibogói, bon gorí félaibo, héen gorí diya no. The shop will be closed. Hoóde duannan bon gorí félaibo, bon ói zaibogói. Tomorrow, aidde haliya, no? Bon gorí félaibo hoódde closed. Íba ye buzadde, will be closed, e buzadde, no? Toi bade H e hoódde, she will mend his shirt tonight. She will mend. Toi bade she mani híba, will be mend mani nari félaibo, ze hon uggúa hána nari dibar buli hoó, yatoba bazu uggúa mani zole goli hána ói giyé, hána íbare húnle sila diyóre nari dibar ki hoó? Mend. Toi hár uggúa hánare nari dibar ki hoó? Mend buli hoó, no? Toi bade she will mend, hoóde híbaye nari félaibo. His shirt tonight. Bade híbar bazu, híbar bazu, mani bazu hána ói de híbare aziya raitot. Tonight hoóde, tonight hoóde aziya rait, mani e raitta ibare aziya raitor maze hoóde uwá tonight hoóde ibare hoó. Today mani aziya, tonight mani aziya raitta, héen gorí dini no. She will mend his shirt. Hoóde híbaye híbar bazur hánare híbaye naribo. Tonight hoóde aziya raitta. Aijjó no nare, naribo hoódde uwá no. Toi I ye hoódde ebela, she will help him tonight. She will help him. Híbaye hítare hoóde morot goríbo tonight, aziya raitta. Toi añára 4 nombor surkir maze saidde, change these sentences into questions. Change mani bodoli félto hoódde uwá, change. Toi bodoli félo, bodolo, these sentences, e sentence ókkol, into question, mani question, mani sual, sual asalir, mani sual asalittún héen gorí diba no? Sual asalittún, mani bodoli félo sentence ún indila bodoli félo héen gorí diba no? Toi eye sual gore, mani eye hoódde, he will be 11 soon. He will be 11 soon. He will be 11 soon mani híte zasé, mani mecak na, mecabi mani deri no óibo, deri no goríbo, joldi goríyore mani híte ói zaibogói, héen gorí diba no? He will be, híte ói zaibogói 11, 11 bade. Mani 11 maze ói zaibogói, héen gorí diba no? Yatoba 11 bade hoile hoó, 11 bade hoile hoó no? Toi añátte 11 bade hoó gorí dini. 11 bade ói zaibogói. Joldi gorí deri no laibo, héndilla uwá no? Tolottí hoódde, will he be 11 soon? Hoódde íte 11 bade ói zaibo niki? Ibá sual gorí félaiye diya. Sualor moton sual banai félaiye de. Mani question banai félaiye de, change bodoli félaiye dini. Foila ottó juab di diye, ehón sual uggúa sutti gore, fizottí juab uggúa banai, héndilla gorí banaito hoódde dini. Toi yá uggúa banai de háiye niya, toi añárattú héndilla bana foribo, héen gorí dini uwá no? Toi will he be 11 soon? Híte joldi gorí 11 bade ói zaibo niki? Toi héndilla aniya no? Toi B ye hoódde, he will go tomorrow. He will go tomorrow. Toi híte hoódde, aidde haliya zaibo niki? Íte aidde haliya zaibo. Héen gorí hoiye, toi añárattú yían bodoli féla foredde ki? Sual gorí féla foredde ullaya. Change goitte hoiye diba, bodolite hoiye de. Toi will he go tomorrow? Hoódde íte aidde haliya zaibo niki? Toi héen gorí añárattú bodoli féla foribo. Ere uggúa kitab ola bodolile to añárattú uggúa bodola foribo no? Toi C ye hoódde ki, she will see it. She will see it. She mani híba, maiyafua torof, will mani miyómikká, see mani saibó, dehíbo, it mani yiánoré. She will see it. She will see it. Hóde híbaye dehí fare yiánoré. Híbaye yiánoré dehí fare. Toi héen zodi hoiyé, toi añárattú ki diya foribó? Will she see it? Hóde híbaye yiánoré dehí fare néki? Engorí ulla sual gorá foribó. Toi baade di be hóde hondilla? They will be here soon. They will be here soon. They will be mani hítara óibo. Here, erér maze, e zaha yiánor maze, erér maze, soon, zoldi gorí óra deri no laibo héen goddé no. Toi añárattú yiánoré ulla goitté hondilla gorá foribó? Will they be here soon? Hóde hítara hóde zoldi gorí erér maze óibo néki? Héen gorí sual gorá foribó, añárattú ulla gorí change gorí fela foribó no. Toi foila cútti sualor juabot, sualor juab diyé moton gorí, fisótti sual goijjé moton gorí añárattú bana foribó dini ma. Kitabot uggúa bana dehái do, añárattú endilla bana foribó. Toi baade iye hóde, I will help her. I mani mui, will help mani morot goríbo miyónti, her mani híbare, maiyafua bóle no? Híbare héen goddé no? Toi I will help her. Hóde mui hóde híbare morot gorím. Mui híbare morot gorím. Toi ibáre añárattú ulla juab bana foribó de hondilla? Will I help her? Hóde mottú híbare morot gorá foribó ni? Mui híbare morot gorím néki? Héndilla yián. Toi F e hóde, you will give it to him. You will give it to him. You will give it to him. Toi tuñí híbare diba néki? Tuñí híbare diba. Tuñí híbare yián diba héen goddé no? You will give, tuñí diba, it to him, hóde yián hítare. Tuñí yián hítare diba héen gorí juab diyé. Toi añárattú ibáre mani sual gorá foribó de, question gorá foribó de hondilla? Will you give it to him? Tuñí yián hítare diba néki? Héndilla gorí no? Toi G e hóde hondilla? It will be cold tomorrow. It will be cold tomorrow. Hóde aiyédde haliya, hóde bicí, mani aiyédde haliya, hóde e thánda uán, hóde thánda bicí, thánda óibo, aiyédde haliya no? Cít goríbo, thánda óibo, héen goddé niya no? Toi yiánoré sual goitté añárattú ki, will it be cold tomorrow? Hóde aiyédde haliya yián hóde thánda uán, hóde thánda óibo néki? Néki? Héen gorí sual gorá foribó no? Toi baade H e hóde hondilla? It will be hot in June. It will be hot in June. Hóde Junor maze hóde gorom man hóde óibo, hóde gorom óibo. Toi héen gorí juab diyé, juab diyér moton gorí hoiyé. Toi añárattú ibáre question gorá foribó de hondilla, change gorá foribó de, bodola foribó de hondilla buli hoilé, will it be hot in June? Hóde Junor maze hóde thánda uán óibo néki? Héndilla gorí no? Ki, néki buli hoiyóre sual gorá foribó de. Toi I e hóde, they will go home soon. Hóde hítara hóde góror maze zoldi gorí fuzaibó goi, deri no goríbo, héen gorí. Toi yiánoré zodi añárattú question gorá foribó de óile, will they go home soon? Hóde hítara zoldi gorí górot zaibo néki, deri no gorí baade? Héen gorí mani question gorá foribó añárattú. Toi read, foro, monkeypox, monkeypox egg, hóde monkeypox dima, héen gorí yián. Toi monkeypox ibá kuri kurar nam néki, nam hoda néki, maincór nam bála. Toi baade someone gave monkeypox an egg. Someone mani kissú maincé héen goddé no? Someone mani bicí maincé, hédun maincé, zedún maincé héndilla no, kissú maincé héen goddé. Someone, kissú maincé, gave, gave mani ibá diyé diya no, ibá third form. Toi diyé, kissú maincé hóde dil monkeypox ore, ki diyé de, an egg. An egg hóde uggúa dima. An mani uggúa, an mani uggúa kiyólla aiccé de? Ere zibá néki E double G, egg dima hóde híba foila cúror E lofzó ibá vowel lofzó de tállai, étalla a uggúa anné fari baade an ana foijjé de uá no? Étallai, someone gave monkeypox an egg. Hóde kissú maincé hóde monkeypox ore hóde uggúa dima diyé. He was very happy. Hóde híte hóde bicí kúci óiyil héen goddé. He was very happy. Híte bicí kúci óiye. Híte bicí kúci óiyil de accíl héen goddé. He was, accíl hítattí héen goddé no? Very happy, kúci accíl hítattí. Híte bicí kúci óiyil, kúci accíl héen goddé. Okay, clear? Baade ere yián di hoódde, I will not eat it. I will not eat it, hóde mui iín mong fake hoddé niya. I will not eat it, hóde mui hé dima híba hái no farom, mui ná hám, héen goijjé no? Ná hám. Eat mani háiye de íbar buzá ná há. Not mani ná há de buzá de niya no? Ó, ibá mui ná háim. I will not eat it, hóde mui ibá ná háim héen goijjé no, sorry. Mui ibá ná háim héen goijjé. Toi bade he thought, hóde híte hoiyé de. He thought, híte hoódde, híte hoiyíl de, I will keep it, hóde mui ibá rakí dim, héen goijjé. I will mani mui, I will keep, keep mani rakí dibo de, mani Molai hotár maze simpang gorí tuibo, héen goijjé de, toi mani añárar Rohingya hotár maze mani joma gorí tuibo, mani rakí tuibo, samalai tuibo, héen goijjé de niya no? Híbare dima, híbare ya, ibá dimar babote zadde no? Toi yar bade hóde ki, I will keep it, hóde mui ibáre rakí tum, in my pocket, mani mor hóillar maze, begor maze rakí tuibo, héen goijjé de no? Mor begor bútore mui rakí tum. I will keep it in my pocket, mani ibá mui mor begor maze mui samalai tum, rakí tum, joma gorí tum, héen goijjé no? Bade it will be warm there. It will be warm there. Hóde ibá hóde here goromor maze óibo, ibá gorom ói zaibo goi, ibá gorom óibo. Warm mani mazor dormiyan gorí ore goromor hóde niya ói zaibo goi. Bade soon it, endi soon it will be become a chicken. Tohón ki cúnijja history? Beci cúnijja history no, ibá furaiye dima fariba de, uggwá só fura de dimatte só no lodi history híbare buzá diya, buzíbolla kucíc goijjé meherbani gorí no. Toi héen goille soon mani joldi, mani deri no, beci deri no laibo, joldi goribo, no? Joldi gori héen goddúa. Beci deri no laibo, meca kenna meca bi héen goddúa, no? Toi bade soon it will be become, soon it will become a chicken. Hóde ibá beci deri no laibo, hóde ibá umot boile, mani zendilla niki poketor maze gorom dite óile um boicile moton, mani híba uggwá ki óibo, beci deri no zaibo, joldi gori ibá uggwá mani chicken, kura só boni aái zaibo goi, héen goddúa. Uggwá kura boni zaibo goi, boni aái zaibo goi, become mani boni aiyon. Héen goddé no? Toi the chicken will become a hen. Hóde chicken, hóde híba dimattú uggwá boni aái zaibo de, uggwá kura hen, uggwá kuñri gura boni aái zaibo, héen goddúa no? The hen will give me more eggs. The hen, hóde kuñri gura óiye, kuñri gura boni aiccí de íba, will give, hóde more dibo, me, more dibo, héen goddé niya no? Toi more eggs, more eggs mani aró dima ókkol dibo, e kuñri gura híba héen goddúa no? Aró dima ókkol dibo. The eggs will be chickens. Hóde e kuñri gura híbaye aró dima dibo de hín zasé ki ói zaibo goi, ódor kura só ókkol ói aibo, kura só ókkol óibo, héen goddúa no? And they will be hens. Ar zasé hín zasé ódor kuñri gura boni zaibo goi, héen goddúa no? Kuñri gura ói zaibo goi. The hens will give me more eggs. Hóde e hé kuñri gura híne, kuñri gura ókkole more aró dima ókkol dibo. More mani aró, aró beci onno dima ókkol, aró dima ókkol dibo. Toi I will sell them, I will sell them. Hóde mui hínore hóde beci farim mui, héen goijjé de no? Toi I will be rich, I will be a rich man. Hóde mui uggwá hóde hín beci gore foicá faile, mui uggwá hóde boro foicáwala boni zaiyum goi. Rich man, tuangor boni zaiyum goi, héen goddé uggwá. Foicáwala manúic, yatoba tuangor manúic boni zaiyum goi, héen goddé de no? Bade, I will have many bags of gold. I will have many bags of gold. Mani mottí hóde beci beci hóde cúnar beg ókkol hóde táibo. Cúnar beg ókkol táibo. Will have mani táibo de no? Toi many bags mani beci beci beg ókkol, beg. Mani dór fiti, wagera, beg, tiañr beg, toi endilla góror maze beg ókkol bana, endilla ani cúnar beg banai táibo de beci beci. Tala foicáwala ói giyé de, tala dima beci de, beci de. Toi I will live in a big house. I will live, hóde mui táim, in a big house. Mani ekkán hóde bor górot táim hóde mui. Toi tiañ foicá táile bor gór ekkán kini óre, kutá wagera ekkán kini táibo héen goddé ni. The house will have gold doors and windows. Mani the house will have, hóde gór híyan mor, mui bor gór ziyán kinim gór híyanottí táibo de, ki táibo? Gold doors, mani cúnar doroza ókkol, gold mani cúna, doors mani doroza ókkol, cúnar doroza ókkol táibo, and ar ze asé windows, háde cúnar kirkiri ókkol táibo. Híndilla táki ibó de héen ni. It will be very big, hoóde híyan zasé bicí dhoóñr gór óibo yían, bicí dhoóñr táibo gór yían, héen hoódde no, bicí dhoóñr óibo. Toi baade tolottí hoóde ki, Then Maupa dropped the egg. Then mani toi zasé héen goríbo, zasé Maupa ke ki goijjé, drop feli diyé, drop mani feli don. Feli don, the egg, mani dima biza ham íba feli dibílla héndilla aniya. Toi baade now, ehón óilde, I will not be rich. I will not be rich. Hoóde mui ehón hoóde aijjó focáwala noóm. Aijjó focáwala noóm. He thought. He thought mani toi híte báffil de. Híte báffil de, sénza goijjíl de bo no, héndilla goríyoré mani hísab goijjí de nuwa. Focáwala óibo buli. Toi baade, I am a silly. I am a silly, a silly hoóde yá, SILLY, silly hoóde bicí fédara manúic, zibá niki ugly hoóde English or maze ugly mani fédara, na cúndor, cúndor no lage, bekusuri manúic, nafosón manúic, seder beder, nak beha, gal beha, toi endilla hoóde mani dóro na, for example, toi endilla manúic ókkol asé de, endilla fédara manúic hoóde. Toi añí bicí fédara manúic, añáttu baró uggúa bicí cúndor. Toi héndilla fédara manúic hoóde íbaré yó, mani ugly héngo, ibá óilde, toi silly hoóde, silly hoóde híba asé hoóde fédara manúic, mani bicí na cúndor uggúa, okesor manúic, ohador manúic hoóde íba ohador, héndilla hoóde niya no. Toi híte báffil de bóle, toi héndilla gorí focáwala goríbolla, toi yá dima ham híba feli di féille, toi ódore ki boni táikke, I am a silly, mui uggúa bicí fédara manúic. Mani, I am a silly man. Toi mui uggúa bicí fédara manúic. He was said, híte hoiyíl de asíl de bo. Mani, híte uggúa mani mone mone kiyas gorí báffil de niya, héndilla goríyoré focá goríbo buliyóre. Toi ei baade, toi tar kaháni óilde híba héndilla uwa no. Toi ehón ere saidde choose the right words. Hoóde choose mani basó, the right word mani sóiyi sóiyi word ókkol basó héen gorí diye no. Or phrases, mani phrases gorí ini niya. Toi baade eye hoóde ki hondilla? Someone gave, hoóde kissú maincé diye Mongpak, Mongpakore one egg, uggúa dima, two eggs, duwá dima. Toi many eggs, bicí bicí dima. Buzón né? Toi ere bicí bicí dima luwa forer né, two eggs, duwá dima luwa forer, honnúa luwa forer? Maincé diyé de, Mongpakore kissú maincé diyé de, uggúa dima bí diyé de, duwá dima yó no de, bicí dima yó no de no, uggúa dima diyé de, añárattú uggúa ibá sóiyi wata, basí luwa forer de no. Toi B ye hoódde ki, then Mongpak was very happy, very hungry, very sad. Hoóde tinnánottú honnán basílo. Ki náki híte kúci accíl de? Toi then Mongpak was, híte, zasé zendilla niki Mongpak accíl de ki accíl? Bicí kúci, very happy accíl de né? Toi náki very hungry, náki bicí búka accíl de, hungry mani búkare buli ó, búkalu accíl de. Yatoba very sad, náki bicí sintar, perecan hálot, perecan hálotor maze accíl de. Honnán accíl de yián de basílo sóiyi word. Toi Mongpak accíl de bicí sintar hálotor maze, búka yó de loi no faijjum, happy yó loi no faijjum, no? Sad, bicí sinta perecan hálotor maze accíl de, uggúa dima bicí haskabar gorí óre mani focáwala bonibolla buli báffil dibo, no? Toi yián sad loiyum de, no? Then Mongpak was very sad. Hoóde zendilla niki hoóde Mongpak accíl de hoóde bicí hoóde sintar hálotor maze, mojburi hálotor maze accíl, goriba hálotor maze accíl, bába sintar maze accíl, focá no accíl de, no, gorib accíl de. Toi héndilla gorí loiyum, no? Toi C maze hoóde, he wanted to become silly, rich, happy. Toi he wanted, híte sail de hoóde wanted, ibá want, ibá wanted, no? Ibá past, guzori giyói, mani guzori giyói de hotáre buzar dibo. History bout fori aiccí de yíanore buzar de. He wanted, hoóde híte sail de, to become, hoóde boni aibólla buli yián goittí, no? Boni aibólla buli óre, silly, silly. Toi silly bonibólla né náki rich bonibólla? Silly mani uggúa fédara manúic bonibólla sail de né, rich mani tuangor, mani focáwala bonibólla sail de né, happy náki kúci bonibólla sail de? No, híte rich bonibólla sail de, no? Focáwala tuangor bonibólla, górore cúnar gór, cúnar doroza, cúnar kengiri diyóre bonibólla buli óre, mani sail de. Toi añárattú ki luwa foribó? Rich luwa foribó de, no? He wanted to become rich. Hoóde híte hoóde sail de, mani tuangor focáwala zomidar boni aibólla buli óre sail de. Toi héen gorí añára yián de rich sóiyi word ibá basi loiyum, no? Choose gorí loiyum. Toi baade D maze sadde, he lost, cooked, dropped the egg. Híte mani dima hárai félaiyé de, buzón né? He, de baade añára yián di loiyum de, lost loiyum né, cooked loiyum né, dropped loiyum. Toi añára yián di drop, ite féli diyé de, dimar ham, iba dimar báfa, iba féli diyé de, añára yián di drop loiyum, lost no. Ite lost honó ekkán sis hárai de héen no. Toi cook honó ekkán dima iba nani háiye de héen no, buzón né? Toi híba dima iba loi híte has kabar gorí bisi kini ore só furai ore kuratti, toi híndilla mani híbare ki gorí félai? Mani drop, mani híbare féli ore, mani híbare uggwá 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 mani foicá barai félai sai de, toi no fari bade híbare drop féli di félai ham yián. Foicá wala to angor zeto boni no fare, toi bari yián féli di félai de niwa. Báfani has kabar yián féli di félai de, drop féli di félai de, no? Toi añára yián di ki loiyum de, he dropped the egg, híte dima féli di félai de, dima féli di félai, héen goijjé de, no? Toi iye hoódde ki, in maze hoódde, then he was rich, poor, sad. Mani then mani zendilla niki ze asé héen go, he was, mani híte zendilla niki híte hondilla asíl héen goijjé de, híte hondilla asíl, rich asíl né, poor asíl né, sad asíl. Mani ite bicí gorib asíl, poor asíl dóro, toi bicí gorib asíl, rich no asíl no, tuangor boni no aiyé to. Híte tuangor boni no aiyé no niya, tuangor boni no buli híte tuangor asíl héen goitam no. Toi híte poor asíl de no, yáto ba sad loile lo, poor hoile lo gorib. Baba sinda, mani sindar halotor maze, goribor halotor maze asíl. Héen goiyóre, mani kahani yiánore buzái diya giyé de, incállah, no? Onora tara eddúr óile buzí faijjó buli acá gorom, ar zasé ki lesson ore bicí bicí ore mani giya goríba, mani taakid goríba, mani hámica loge loge foríba. Toi onora tara eddúr óile buzí faijjó buli acá gorom, aziyar lesson ibá zasé 29 lombor baador video, alhamdulillah, añárar Bormar Hot sair kelasor Englishor kitabottún. Toi incállah bec bec gorí share goríba, channel ot noya óile subscribe goríba, bell icon ore sibi diyo. Toi endilla zoruri añárar kelasor decor mani kelasor video kelasor onora tarar hañsé dine dine mani dine sobok dine foóñsibo ai. Cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.